Siap. Iya, anjir banget ya bang. Lah gua mau pora-pora aja kelihatan susah gua mah. Kayak. Lah padahal memang belangsak. Iya, sama aja ya. Nih, Ri. Ah, Gua 10 tahun gak nemu bini gua. Ah. Semenjak nikah, gua merantau. Iya. Gua nggak kenal lagi muka bini gua kayak apa. Ya. Jadi cuman gua datang ke rumah, pintu ngablak, kosong. Ini bini gua kemana? Itu yang ngeringin gondol kucing ini rumah. Bini gua biar ini muka bini gua juga gua lupa kayak apa mukanya orang 10 tahun dulu lagi nikah gua kagak ingin lihat mukanya. Soalnya gua nikah itu mukanya ditutupin karung. Set. Kayak kucing. Lu mau kenal nggak nama bini gua, Ri? Siapa? Namanya cakep, nama orang Betawi, namanya Indun. Dari nama cakep ya? Iya. Ntar lu lihat. Pasti cakep nih. Lah lu lihat aja Iya. ntar nih. Ini ngomong-ngomong, kalau bini gua pergi pintu ngablak begini kagak takut digondol kucing apa di barang? Kata begitu, Iya. Pak. Iya. 10 tahun, Ri. Ah, ah. Bayangin ya, 10 tahun kagak nemu. Ah, ah. Kira-kira dia rindu apa kagak sama gua ya? Makanya itu iya. Astagfirullah. La ilaha illallah, la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'udhu sinatu wa la naum. Butuh buset. La ilaha illallah. Siapa lu? Lu apaan? Siapa kok? Ya orang bang masih saya kuntilanak. Lu ngapa ngikut lari? Lah abang takut sama siapa? Lu gua takut sama lu. Sama saya. Lah iya. Lah abang takut sama siapa? Lah lu takut Empok. Sama saya. Iya. Lah terus saya takut sama siapa ini? Lah tahu. Ini lu siapa? Abang nggak kenal saya? Lah kagak. Lah bini sendiri orang kenal? Indun. Lah ini bang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati kali. Lah Dun. Ini 10 tahun kagak ketemu lu jadi begini. Iya bang. Astagfirullahaladzim. Bang, Ah, kalau model begini bini kita hah? nikah jam 11, kita kira jam setengah 12. Kalau ngomong jangan sembarangan. Mati lu. Lu jangan macam-macam sama bini gua. Kalau Bini gua bekas jawara. Set. Yo, galak amat ya. Dun, takutnya lo. itu temen gua Ari, gua temen kerja. Modelnya begini. Ya ini begini, Mengapa? bujangan. Pengal udah kayak galak. Lu 10 tahun kagak nemu sama gua, lu kemana aja? Saya Iya, 10 tahun. iya. Saya jadi TK. TKI. Iya. Hebat lu. Berarti hebat lu punya inspirasi. Lah hebat bang di rumah aja. Kemana lu TKI-nya? Saya. Ya, Saya mentok-mentok-mentok di Cina. di Cina. Ujung bini gua. Iya, iya, boto. Cina. Berarti lu bisa bahasa Cina dong? Lah jago bang. Gua tanya sekarang. Iya. Kalau bahasa Cinanya pasar apaan? Pasar. Iya. Lah gampang. Apaan? Kuitang. Ri, berasa itu berasa kagak asik tinggal gue ya. Iya. Kayaknya pernah dengar gue itu. Kuitang kayaknya dekat Senen bahasa gue. Ah, kan di bawah pasar Senen. Sama kali ya. Kalau bahasanya tas rangsel apaan? Tas rangsel. Yang dijinjing Yang itu. biasa ditinggi. Iya. Bocah juga tahu bang. Apaan? Rantang. Ri, Jauh banget. Iya. rantang kan tempat nasi. Lah rantang yang biasa ditenteng-tenteng nenek-nenek kalau jalan. Sama kali bahasa Cina sama bahasa kita sama kali. Sama. Oh, kalau sayuran bahasa Cinanya apaan? Kalau sayuran, Iya. bahasa Cinanya, Iya. itu mah gampang banget. Apaan? Kentang. Buset. Lah sayuran makan bini sama dong. Cina kentang, Betawi kentang. Kentang yang buat ngesop. Hah? Ini lu sebenarnya bahasa Cina apa emang lu mangkal di Kuitang? Lah itu bahasa Cina, Bang. Iya. Oh, Iya. Ri, Iya. bini gua dulu bekas jawara, Ri. Wah, hebat nih. Nih, sekarang gua tanya nih ya, Iya. sebelum lu cerita jawara ke dia, Iya. gua tanya enakan hidup miskin apa emang enakan hidup kaya? Lah di mana-mana mah Bang, enakan hidup orang kaya, lah orang miskin mah nggak bisa beli apa-apa. Salah lu, enakan orang miskin. Lah enakan di mana orang miskin? Orang miskin kalau tidur tenang. Walaupun pintunya diblak, kagak bakalan dicolong, kagak bakalan dirampok. Iya. TV hitam putih, apaan mau dirampok? Nah. Ngutang kagak dikasih, orang susah, orang kagak percaya siapa yang mau ngasih. Nah, tuh orang miskin enak hidupnya, tenang. Gimana sih? Tuh, daripada orang kaya. Nah, kalau orang kaya, Orang kaya tidur takut dirampok, bandanya banyak. Jalan kemana-mana takut dibegal. Tuh, enakan orang miskin. Lah iya ya bang, kalau dibilang-bilang mah enakan orang miskin ya bang. Enakan orang kaya di mana-mana. Kan tadi katanya enakan orang miskin. Lah, enakan orang kaya di mana-mana juga. Lah enakan orang kaya. Enakan orang Lah kaya. kalau dia lagi tidur dirampok orang, Oh, gue nyara satpam. Pinter nih. lah kalau lagi dibegal orang, Lo mau miara bodyguard. udah yang jadi orang mati bang sekalian. Tadi katanya enakan orang miskin, enakan orang miskin, enakan orang kaya. Nelen apa? Gimana sih dong? Lu sadar, bini gue emang darah tinggi, emang kajawara. Kemarin nih, sama geng 10 geng motor. Gue ceritain, Don. Gua dikeroyok sama geng motor. Gua dikeroyok sama geng motor. Iya. Kagak ngapa-ngapa. Nah, Tuh, hebat kagak? Hebat. Tuh, hebat. Asal gua bangun di lindas, gua bangun di lindas. Buset. Dan dua kali mah jagoan. Asal bangun di lindes, asal bangun di lindes. Habis leher gua berpengek. Lu kata hebat apanya? Bini gua kok aing nyangka 10 tahun ya. Ilah ilah. Ngapain aja lu sekarang? Ini. Hah? Saya bang, Iya, semenjak gua tinggal lu ngapain aja di rumah? Setelah lu pulang TKI. Pinter udah lu. Pinter bang. Kalau emang lu pinter gua kasih tebak-tebakan. Dia Nih. Ada kambing 7 di kandang. 7 di kandang. Di kali ada 3. Di kali ada 3. Sisa berapa? Di kandang ada 7. 7. Di kali ada 3. Ada 3. Iya. Sisanya? Sisa berapa? Ya ada 6. Buset. Tabuh netes. 21 dikali 3. Bego lu. Hah? Saya. Saya. Kambing di kandang ada 7. Ada 7. Di kali ada 3. Ada 3. Jadi berapa? Sisanya 6. Buset, tembuh netes. 35. 5 dari mana? Lah, di kandang 7. Ada 7. Di kali ada 3. Iya. Lah, yang 2 kanyut. Yang 1 berenang masuk lagi ke kandang. 35. Kan kalau mau mampus aja tuh semua sapi. Kambing. Kambing. Iya. Ya. Ini. Ilah, ilah. Aduh bang, ini Kendor. ribet ini. Emang kemarin kagak dioperasi plastik? Enggak. Kagak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia. Untung. Ya, orang ini. Buset orang. Kagak. Habis itu lempeng banget kayak kasok. Agak ada dagingnya bisa sama. Emang dasaran orang susah. Ini tuh siapa? Rumah gelap banget. Bentokan Kacamata lu buka. Kacamata buka setan. Mau ketahuan malam pakai kacamata. Iya. Malah mukanya kayak entok ya. Pak? Kayak ember adukan. Oh, pakai lagi. Ini siapa? Kamu nanya? Iya, lu siapa? Nanya. Saya. Iya. Pakai tanya. Ini kayak tukang kredit internet. Berarti lu udah keluar negeri, keluarnya lagi. Keluarnya lagi bang. Buset. Berarti lu sedang sealien gonggong. Buset. Longga-longga, Pak. Kalau enggak sama pendalungan. Pendalungan malah lu. Coba Ini ngapain kemari? Begini kan saya sarjana ya. Oh, sarjana hukum. Perkreditan. Oh, itu ada berarti SP gitu. Iya. Sarjana perkreditan. Perkreditan. Itu sekolahnya di mana? Itu. Mana? Itu. Oh, itu. LE. Apaan? Lenteng Agung. Terus kemarin mau ngapain? Ya mau nagih utang kita. Utang sama siapa? Sama bininya. Iya. Utang Dun. Lu. Saya. Ngapain nengok ke belakang dulu? Ya bang nanya mulu. Iya. Ngomong sama sih. Gua lakinya Indun. Agak kenal ya, Pak. Agak kenal. Nanti ketawa, Bang. Apa? Kenapa ketawa? Kenapa ketawa? Allah, lakinya begini, begininya begitu. Terus pancanan bunting, brojol, anak kuara pendalungan. Lu kalau ngomong jangan sembarangan dong. Ah, gua mau gambar. Gua jangan sembarangan kalau ngomong. Bang. Lu makanya ngomong jangan macem-macem, Ri. Sembarangan lu, Bang. Ini gua darah tinggi. Saya kata kali mah jelek doang. Lah kotak bicaranya. Lu baru kenal udah ngatain gua, ngatain bini gua. Nah ini lu mau nagih utang sama bini gua, utang apaan bini gua? Nah, jadi begigi bang. Begini. Salah mulu.